dari barô kan lé kopi nyoe hana bèrèh-bèrèh. Deh hai tem keureuja lé nyan. Macam nggak tahu pekerjaan di kantor anak itu. Susah kita, aduh. Ke mana anak itu? Dia telepon. Dia nggak angkat pula. Ini surat ini juga perlu kali. Aduh. Susah kali kerja anak itu. Ke mana anak itu? Halo, Di. Pat kah? Ka tamong ngon adak? Alah, kah bih hana muphom aturan kah? Tamong ngon adak. Di, Mak. Nyoe dari barô kan surat nyoe peukeudeh. Jadi ka fotokopi lé keudeh bak bagian umum. Na muphom kah? Wak fotokopi. Fotokopi. Bak wak umum. Dari barô kan dari kopi aneuk pak, ada lé han jeuet bahasa Aceh, han tapi mari bahasa Jerman aneuk nyan. Ai jeuet surat penting deh nyoe. Tu'um rong asé hai tem. Hana muphom aneuk nyan. Peue peugah bapak nyoe? Keureutah geuyue fotokopi. Oh ya, apa kopi nyoe? Pasti nyoe geuyue foto, tapi kopi nyoe geuyue foto. Nyoe ka foto ya, alhamdulillah ni. Geuyue peuduek nyoe, merantau nyoe geuyue peuduek, dan geuyue foto tu. Ada baik. Bukan, bukan salah nyoe tadi. Nyoe ka deuh tafoto, nyoe hék dong nyoe. Nyoe pet-pet lah. Nyoe peue salah lom. Peue salah sabe. Peugah hai keureuja keuh nyoe peucat nyoe le that peue. Keuh nyan nyoe ka jeuet keu ureueng aja, cit nyoe peue salah nyoe. Nyoe ka deuh foto, nyoe peue lom. Ii kupi deuh foto. Dah hék ke jadi nyan. Kata yu. Nyoe pak, pak, kali ku foto kupi, Pak. Ha, ku lagak ku foto, Pak. Nyoe. Di. Ya ku yu ko fotokopi tuan nyoe. Ka di kupi ka fotokopi balon. Ka ku yu ka apa ka peduli lé. Nyoe pak, pak. Di. Nyang kuyue kopi, nyang kuyue fotokopi, tuan nyoe kan kupi nyoe ka fotokopi balon. Nyoe tuan nyoe. Ata geuyue foto i kupi bunoe. Kuyue fotokopi tuan nyoe muphom kan? Bahasa Aceh mengerti kamu? Yang saya suruh fotokopi surat ini, bukan kamu fotokopi kopi.